Þeir leikir voru spilaðir á þessum fyrsta keppnisdegi bestu deildar kvenna. Fyrsti leikur tímabilsins var í Vestmannaeyjum þar sem IBF tók á móti Stjörnunni og var það Þóra Björg Stefánsdóttir sem skoraði fyrsta mark sumarsins er hún kom IBF í forystu. Staðan 1-0 í hálfleik. Ingibjörg Lúcía Ragnarsdóttir jafnaði fyrir Stjörnuna þegar stundarfjórðungur var til leiksloka. Þar við sat. Liðin skiptu með sér sitt hvoru stiginu í fyrsta leik. Borg og vellinu mættu Íslandsmeistararnir til leiks þar sem að Valskonur tóku móti Þrótti. Arna Sif Ásgrímsdóttir sem var að spila sinn fyrsta leik fyrir Val skoraði fyrsta marki strax á 7. mínútu leiksins. Staðan var 1-0 í hálfleik en Mist Edvardsdóttir tvöfaldaði forystuna í síðari hálfleik. Valur fagnaði 2-0 sigri í fyrsta leik. Svo gáa sótti Tiffany eins og ég kom inn á hér áðan. Það einu erlendi leikmaðurinn í þeirra röðum, þetta tímabilið. Það var treyst á heimastelpuna fyrir norðan í sumar, en hvað að gerast hér? Fyrsta markið komið og það Hafrún Rakel Halldórsdóttir. Gestirni leysa þetta vel. Hildur Halldórsdóttir eins og að mæta hana í hörkupressu, vinnur boltana vikti sig og kemur boltanum fyrir og það annað. Já, Hafrúnu Rakel, Blikar komast í 3-0. Blikar fengu meðal annars hinna úkraínsku önnu Petrik til liðsvið sig fyrir leiktíðina. Íþróttalífið í Úkraínu ekki beint í blóma þessa dagana. Petrik opnaði markareikningu sinni á Íslandi þegar hún jók forskot Blika í 2-0 á 18. mínútu. Mörkin frá grænklæddum Blikum, íslenska landsliðskona Natasja Mora Anasi bætti fjórðamarki Breiðabliks við á 48. mínútu. Konum tókst að skora mark í leiknum líka, það gerði Margrét Árnadóttir 4 mínútur fyrir leikslok þegar hún minkaði muninn í 4-1. En það eruð úrslit leiksins og Blikar byrja keppni í bestu deildinni því að